Menghargai dan terima kasih. Hah? Ngomong kagak. Lo di mana masuk TV ngomong apa? Siapa yang denger? Tadi empok puisi. Nggak ada suaranya, kenapa udah tiba-tiba selesai martabak basi? Tadi kan puisinya berjudul Bicara Dalam Hati. Ya so pasti aye bicaranya dalam hati. Tadi nggak ngerti puisi sih. Udah puisi dia barusan, kedengeran kagak? Baunya makan. Selamat pagi penggemar. Aye Pok Mimin seneng banget nih ditemenin sama Ari Untung. Iya. Kita ketemu lagi di acara Lena! Lena! Penasaran gak sama cerita? Arwah kali penasaran. Penasaran gak sama cerita Ceritanya episode gimana? Ceritanya kali gimana? ini? Langsung aja kita serahin ke tiga empok. Makasih Bu Alisa Subandono. Aku bukan Alisa Subandono. Apa dong? Alisa Subantubles. Ceritanya ada dua orang anak nih, Po, sama Bang. Ada dua orang anak, dia berantem terus tiap hari. Orang tuanya jadi ikut-ikutan. Nah, pada akhirnya nih dua anak nih baikan, tapi orang tuanya berantem dan gengsi untuk baikan lagi. Nah, Pok Mimin sama Bang Ari Untung penasaran kan? Penasaran? Penasaran deh. Silakan Po Mimin. Kok silakannya gini sih? Begitu. Terima kasih tiga empok. Langsung aja nih Aye butuh pemain perannya sebagai Pak RT. Pak RT. Buat misahin kalau berantem. Orangnya mau yang gimana? Orangnya yang kayak stempel warga. Oh, stempel warga. Sama tukang sayur. Aye pilih siapa yang mau main? Yang itu tuh. Wih, celana udah batik. Buat Ini dia. Pak RT. Nah itu tuh muka lu tua tuh, sini-sini. Mukanya tua, badannya Pak RT. Oh, iya. Ini siapa? Ini tukang sayur. Tukang sayur Nah. ya. Sini. Siap? Siap. Ganti baju. Ya. Terus gimana nih? Ini pasti udah pada penasaran nih. Kita Ya. udah dapet dua peserta ledak kita. Sekarang kita tinggal saksiin aja ceritanya. Langsung aja deh. Langsung aja everybody. Woi, penggemar! Ini lagi sedih. Saya ingin membaca puisi. Puisi itu berjudul tentang Bicara Dalam Hati. Silakan. Tembak, jedang. Jedang, jedang. Kamu denger gak dia ngomong apa? Selesai dan terima kasih. Hah? Ngomong kagak. Lo di mana masuk TV ngomong apa? Siapa yang denger? Tadi empok puisi. Nggak ada suaranya, kenapa udah tiba-tiba selesai martabak basi? Tadi kan puisinya berjudul Bicara Dalam Hati. Ya so pasti aye bicaranya dalam hati. Tadi nggak ngerti puisi sih. Udah puisi dia barusan, kedengeran kagak? Baunya mah kenceng. Puasa bang, puasa. Ya udah silakan lanjut deh puisinya. Tadi bicara dalam hati nih. Iya. Udah keluar dari hati. Umi, Nya. Jadi maknya nih. Umi, lu ngapain di sini? Nya ngapain di sono? Ini mak lo. Iya. Buset. Umi, lu sedih kenapa? Masa aye dikatainnya sama si Erwin, anak si Po Indut? Hah? Lu dikatain apa? Dikatain jelek. Oh, kirain dikatain apa? Enggak, cuma mau doang jawabannya. Kan si Erwin udah jujur, memang muka lu tuh jelek. Gue dibelain. Nya, udah dikatain ya. Aye dijailin. Masa rambut aye dikasih permen karetnya? Sebenarnya. Yaudah, kalau gitu aye langsung telepon nyanyi. Iya, telepon aja deh, Nya. Telepon. Dia nelpon apa yang Halo, ditelepon Pekan. sih? Ya ampun. Apa? Oh, ngapain di situ? Oh iya ya, apa? Lagi sakit panas. Hah? Handphone di sini ngapa dikompres? Oh, salah. Halo, Mimin. Apa lagi? Di sini nya, di sini ngapain ngomong ame perut? Eh, sekarang dong handphone ayo ngomong mah perut aja. Ya terserah anak deh. Terserah. Ayo ngomong. Halo Pendon. Heh, anak lo itu udah ngejailin anak aye. Bagus. Sekarang lu ayo undang untuk datang ke sini. Bagusnya. Oh ya, sekali aye juga ngundang Pak RT, Pak Lurah, Pak Camat. Iya, turut mengundang organ tunggal. Ya. Ya. Sini nya. Iya, kita ini kan mau berantem. Bukan mau hajatan. Oh, salah lagi. Ah, capek ah. Maaf Bu, tadi pesan organnya udah datang organnya. Oh, organnya udah datang sini. Udah datang. Gede amat. Datang. Pok Romlah. Ada apa nih aku aye? Eh, anak lo itu ya udah jahilin anak aye. Betul tuh. Nih ya, anak aye tuh kagak demen, kagak level main sama lu. Eh, kagak level gimana? Anak aye tuh nih sekolah di sekolah internasional. Lah anak lu sekolah di bawah pohon sengon. Gue kalau makan aja disuapin. Emangnya Umi makan ditebar? Ya, iya tuh. Itu baru ngajak ribut lu. Takut kan lo sama gue? Bentar. Lu makanya didik anak yang bener. Lah, kan saya anaknya. Lu anak lah. Dunia kebalik. Lu anak. Anaknya. Dateng RT. Waalaikumsalam. Salam. RT. Kenalin aja RT yang paling kece, yang paling suspek, yang paling terhormat di kampung ini. Eh, Pak RT. Pak RT mau RT manis apa RT tawar? RT yang listrik. Gua RT, bukan itu RT. Gua RT, bro. Lu tahu nggak rukun tetangga? Nah, lu kenapa nih pada rukun nih? Nih Pak RT tolongin Nyai nih berantem sama Pok Indun tuh. Ya udah, Mi. Lu ambil air, lu taruh ember. Nah, lu siram tuh berdua. Pak, maaf ya, ini yang berantem punya ayah sama emaknya Umi. Bukannya kucing, Pak, main siram aja. Ya, biar kapok dia, biar kapok. Siram, biar kelolotan. Eh, Pak RT kok nggak usah ikut campur deh. Iya, ini urusan manusia. Deh, pokoknya kita nggak mau ketemu dia lagi. Iya gak, Nyak? Iya. Ayah juga nggak mau kenal lagi sama dia. Oke, siapa yang berani? Siapa yang takut? Aduh. Aduh, si Mami. Deh, Mi, kita pergi dari sini. Udah, yuk. Kita ikut pergi lagi lu. Gua jadi ngerasa bersalah nih, Mi. Kenapa jadi ngerasa bersalah? Gua ngerasa bersalah jadi RT. Gak bisa ngerukunin warga, gua, Mi. Kenapa jadi di lo ceritanya? Soal jadi Titanic. Ayah juga ngerasa bersalah Pak RT. Salah kenapa lu? Salah milih RT. Apa? Milih RT kayak dia. Ya ampun, Bang. Seru ya, lucu Seru, banget ya. seru. Penggemar masih mau lihat lagi gak ceritanya? Ya udah jangan kemana-mana ya, tetap di Ledak. Ledang. Ayo sayur, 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 sayur. Pok, Yang sayur, ada lu Pok. bawa apa suruh datang. Ada di gerobaknya. Ye, Gerobaknya. Ini zaman sekarang sayur tuh pakai apa namanya tuh? Pesenan pakai apa telepon. Online. Iya. Jual apa aja sih, Bang? Nih banyak bang, ada semangka, melon. Gabut banget, gabut. Kangkung nih. Ini sayur yang paling kuat. Kenapa emang? Dimakan bentuk kayak gini, keluar gini juga. Ya. Apalagi? Nih banyak nih ada pisang, wortel, terong nih. Masak apa, Cin? Hari ini Ayah mau bikin sayur asem, Bang. Ah masa sih? Kan ceritanya Rupi ibu lagi belanja ya kan? Ibu mau masak apa lagi, Bu? Sayur asem aja, Pok. Sayur asem gampang. Oh, nih, Masaknya wortel. sayur sekarang. Ah. Makanya besok udah asem. Ya. Enggak, itu basi, itu basi, basi. Itu basi ya. Bang, saya mau beli sayur asem bahan-bahan. Oh ya, nih ada wortel. Ini apa nih namanya nih? Ya, Lu yang jualan, lu yang Ya, jual kagak pokoknya tahu. ginian dah. Labu siam, labu ya, siam. labu siam. Sama ada nih. Woi penata musik! Oi, Woi kameramen! oi. Woi lighting! Umi, Datang lagi tipe WC. Umi. Eh, lu ngapain lu ngurung-ngurung lighting? Ya kan biar akrab, Po. Akrab, akrab. Eh, Umi, tadi no, Si Jeng itu tuh Nunung. Ih, ngomongin mak lu. Masa katanya mak lu jempolnya 6? Gak boleh. Masa katanya mata satu sini, satu di sini nih. Masa katanya malu giginya keras. Gigi emang keras, gak ada yang lembek. Kalau lembek agar. Bukan gigi. Parah nih. Pok, kita ini lagi bulan puasa. Jangan bisanya gosip aja. Oh. Ini bukan ngegosip, ini namanya infotainment. Yang ada juga infotainment. Ih, itu kan kalau di TV. Kalau sama temen mah infotainment aja. Ah, sama aja gosip. Hah? Beras raskin dimakan Saipul. Cakep. Orang miskin lagi pada ngumpul. Umi. Ye. Jadi lu di sini. Ngapain? Pantes gue cari di kolong laci kagak ada lu. Ngapain lu nyari-nyari gue, ha? Cewek kayak gue tuh limited edition. Kalau lu mau nyari gue kudu pakai Google, pakai internet, baru ketemu. Apaan pakai Google? Apa makhluk kayak lu di Bogor tuh digantung buat oleh-oleh. Gila, males apa ya? Lu ngajak ribut lagi lu, ah? Kagak. Jangan ngambek dong, lu kalau ngomel-ngomel kayak Venita Ari jadinya. Gini, maksud gua kesini mau ngasih tahu, gua mau minta damai sama lu, ya. Iya. Udah gua bayan deh, gua ngaku salah. Apa yang ngasih permen karet ke rambut lu? Iya. Mulai besok gua nggak ngasih permen karet lagi dah. Terus ngasih apa? Minyak tanah. Bau dong. Tapi lu nggak usah sedih, gua tuh nggak, apa namanya, gua tuh nggak ini, apa namanya, nganuin cowok tuh gue. Ah, jadi lu mau maafin gue nih, Mi? Iya, gue maafin, tapi apa? Yang penting rambut gue wangi. Oh iya, wangi, wangi, wangi. Wangi apa? Kabel kebakar. Ya gue bayan deh, bayan dulu deh. Iya, bayan. Ya. Cie, pacaran lu ya? Apaan lo? Pacaran. Astaga! Erwin, udah Mami bilang jangan main sama makhluk gaib. Umi, Enya udah bilang kalau main sama orang waras aja. Heh, lu ngatain anak gue kagak waras? Heh, lu ngatain anak gue demit. Heh, lu ngapain ngomong ke sini? Mukanya gue di sini nih. Oh, capek aja ngedengar terus, udah mendingan aja ngomong main ini aja. Woi penggemar. Bawang merah, kulitnya keriput. Mereka yang marah, ayang bangkrut. Aduh, ada-ada aja ya Bang ya. Iya, ya. Bukannya baean malah tambah menjadi. Ini pasti bakal makin seru nih Bang, makin panas suasana. Kita lihat apakah di segmen berikutnya itu tukang sayur tambah keriput. Ya udah jangan kemana-mana, tetap di Ledak. Lenong.